D'Harmonie Municipale vun Esch huet e Concours gestart, an deems et drëms gaangen ass, e Logo fir hiren 150. Anniversaire ze gestalten. 59 Leit hu matgemaach an déi éischt Plaz kënnt aus eisem Lycée, dem LGE. De 26 Mäerz 1871 ass d'Escher Stadmusek gegrënnt ginn. An dat ginn elo 2021 ginn dat 150 Joer. An do hu mer gemengt, et wier vläicht un der Zäit, fir dat och gebührend ze feieren. Mir hunn dee Logo entwërfe gelooss, well mer einfach wollten der Jugend eng Chance ginn an eppes entwërfen, wat fir d'Zukunft ass. Mir hunn dunn en Organisatiounscomité gegrënnt, fir datt mer e breet gefächerte Spektrum vu Leit hunn, déi d'Musek kënnen eppes bréngen. Mär kruten eng Aufgab gestallt an der Schoul, dass mär sollten de Logo fir den 115. Anniversaire vun der HM Esch designen an do hunn ech ebe matgemaach. Et hunn 68 Leit mengen ech matgemaach an do huet iergend e Comité déi bescht Logo erausgesicht an do hunn ech dann eben dee beschte kritt.